El trueno retumbó como un veredicto divino sobre la Sagrada Familia, y yo, Cristina, empujé la puerta de la iglesia con tanta fuerza que el eco de la madera contra la piedra ahogó los sollozos de los presentes. Mi madre se giró primero, su rostro pálido como el mármol de las tumbas, y soltó un grito que era mitad plegaria, mitad maldición. En mi mano derecha, arrugados como promesas rotas, asomaban los recibos, facturas de luz, de agua, de un alquiler en el barrio gótico que probaban que yo no era un fantasma, sino una mujer viva, respirando el mismo aire salino de Barcelona que ellos fingían llorar. Aquella noche de noviembre del 2025, la lluvia azotaba las calles empedradas de la Rambla como si el Mediterráneo mismo quisiera arrastrar los secretos de mi familia al mar. Yo había huido de Sevilla 2 años antes, declarada muerta en vida por ser quien era, una mujer que amaba a otra mujer. Mi padre, con su orgullo andaluz forjado en las tabernas de Triana, había quemado mis fotos en el patio de la casa familiar, murmurando que era mejor una hija muerta que una vergüenza viva. Mi madre, devota hasta la médula, había organizado misas por mi alma perdida, mientras mi hermano menor, Pablo, esparcía el rumor en el pueblo, un accidente en las montañas, un cuerpo nunca encontrado. Pero Barcelona, con su caos de turistas y sombras modernistas, me había dado refugio. Aquí, en esta ciudad de Gaudí y de amores prohibidos, había reconstruido mi vida. O eso creía. Teresa entró en mi mundo como un vendaval del Mistral, en una librería de segunda mano en el Raval, donde yo trabajaba catalogando novelas olvidadas. Ella tenía 30 años, ojos marrones que parecían pozos de aceite de oliva, y una risa que cortaba el humo de los cigarros en las terrazas. Era fotógrafa freelance capturando las grietas de la ciudad, las fachadas desconchadas de la Barceloneta, las manos callosas de los pescadores en el puerto. Busco algo que huela a jazmín y a traición, me dijo aquel día, hojeando un viejo tomo de Lorca. Yo con 28 años y el corazón aún vendado por las cicatrices de Sevilla, le contesté, aquí solo hay fantasmas, pero si insistes te presto el mío. Fue el comienzo de todo. O el fin, dependiendo de cómo se mire. Nuestros primeros meses fueron un torbellino de besos robados en los callejones del Born, donde el eco de las guitarras flamencas se mezclaba con nuestros susurros. Teresa me enseñó a ver Barcelona no como un exilio, sino como un lienzo, las luces neón de las Ramblas reflejadas en sus pupilas, el aroma a paella quemada en las cocinas compartidas. Yo le conté fragmentos de mi pasado, pero no todo. Mi familia cree que estoy muerta, le dije una noche tumbadas en mi colchón raído con el rumor del tráfico como nana. Ella se incorporó, su cabello corto castaño rozando mi hombro, y me miró con esa intensidad que me desarmaba. ¿Y tú? ¿Estás viva para ellos o solo para mí? Su pregunta me heló. No respondí. En cambio, la besé como si el tacto pudiera borrar las mentiras que aún guardaba en el cajón de mi mesita, cartas sin enviar, números de teléfono tachados. Pero los secretos tienen raíces profundas, como los olivos centenarios de la costa catalana. Mi hermano Pablo, ese traidor de sonrisa fácil, había empezado a rastrearme. Lo supe cuando vi su sombra en una foto que Teresa colgó en su cuenta de Instagram, un hombre con sombrero cordobés, de pie junto a un puesto de castañadas en la Plaza Cataluña. ¿Quién es?, le pregunté con el estómago revuelto como el mar en tormenta. Un turista andaluz que posó para mi serie sobre exiliados, respondió ella, ajena al pánico que me subía por la garganta. No le creí del todo. Teresa tenía sus propios demonios, una expareja en Madrid que la había dejado por un hombre jurando que su amor era una fase. No confío en las raíces que se pudren, me confesó una vez, mientras caminábamos por el Park Güell, con las mosaicas de Gaudí crujiendo bajo nuestros pies. Yo asentí, pero en mi mente las raíces de mi propia historia se enredaban más. El conflicto estalló en una cena improvisada en casa de amigos comunes, en un piso alto del Eixample con vistas a la Sagrada Familia. Éramos un puñado de almas perdidas, artistas, activistas LGTB, y esa energía catalana que mezcla rebeldía con melancolía. Teresa y yo llegamos de la mano, mi pulsera de cuentas sevillanas tintineando contra su reloj de cuero. Pero allí estaba él, Pablo, disfrazado de amigo de un amigo, con una copa de cava en la mano y esa mirada de depredador que recordaba de la infancia. «Cristina. ¿Eres tú?», exclamó fingiendo sorpresa. El salón se congeló. Yo solté la mano de Teresa como si quemara. «No me conoces», murmuré, pero era tarde. Las miradas se clavaron en mí, curiosidad, lástima, juicio disfrazado de empatía.
Teresa me arrastró al balcón esa noche, bajo la llovizna que empañaba las luces de la ciudad. ¿Qué coño pasa, Chris? ¿Quién es ese tipo? Las palabras brotaron como un río desbordado: Sevilla, el rechazo, la muerte fingida. Ella escuchó en silencio, su rostro endureciéndose como la piedra de las catedrales. Me has mentido. Toda este tiempo fingiendo que eras libre. Sus ojos, esos ojos que amaba, ahora me acusaban. No era mentira, era supervivencia, repliqué, pero mi voz se quebró. Ella se dio la vuelta, apoyando las manos en la barandilla. En Barcelona, la verdad es el único refugio. Si no me das eso, ¿qué nos queda? Aquella noche dormimos espalda con espalda, el espacio entre nosotras más ancho que el Ebro. Los días siguientes fueron un laberinto de silencios y reproches. Teresa se sumergió en su trabajo, desapareciendo en sesiones fotográficas por la costa de Costa Brava, regresando con olores a sal y a promesas no cumplidas. Yo en la librería, releía a Carmen Laforet, buscando en nada las palabras para mi propio vacío. Pablo no se rindió, sus mensajes llegaban como cuervos: mamá está enferma. Vuelve. Olvida esa aberración. Cada uno era un puñal. Una noche, en un arrebato de rabia, le contesté: diles que estoy viva. Que su vergüenza me mató, pero Barcelona me resucitó. Bloqueé su número, pero el daño estaba hecho. Empecé a seguir a Teresa en secreto, celosa de las modelos que posaban para ella, imaginando traiciones donde solo había arte. La primera grieta profunda llegó con la ex de Teresa. Se llamaba Elena, una pintora de Madrid con el cabello rojo como las fallas valencianas y una lengua afilada como un cuchillo jamonero. Apareció en una exposición en el MACBA, invitada por un curador común. Yo no quería ir, pero Teresa insistió: es el pasado, Chris. Déjalo ir. La vi allí, riendo con esa familiaridad que duele, tocando el brazo de Teresa como si aún tuviera derechos. Sigue siendo la misma soñadora, le dijo Elena, y Teresa se sonrojó. Yo me excusé al baño, donde las lágrimas mancharon el espejo. Cuando salí, las encontré en un rincón, susurrando. ¿Qué pasa aquí?, exigí. Elena sonrió viperina, solo recordándole a tu chica que el amor verdadero no se esconde en sombras. Teresa no negó nada, solo bajó la mirada. Esa noche en casa explotamos. Me acusas de secretos mientras tú guardas el tuyo con ella, grité. Elena es historia. Tú eres mi presente, pero ¿puedo confiar en alguien que miente a su propia sangre? Sus palabras me golpearon como una ola en la playa de la Barceloneta. El malentendido se enconó como una herida infectada. Yo empecé a beber vermut en las barras del Gótico, sola, contando mis penas a camareros indiferentes. Teresa, herida en su orgullo catalán, se refugió en su cámara, capturando la soledad de la ciudad, parejas abrazadas bajo la lluvia, ancianos solos en bancos de la Plaza Real. Una amiga común, Laia, una lesbiana activista con tatuajes de rosas marchitas, me advirtió: el amor en Barcelona es como el modernismo, hermoso pero frágil. No lo rompas por orgullo. Pero el orgullo era todo lo que me quedaba. Una noche encontré en el bolsillo de su chaqueta una nota de Elena: ven a Madrid. Hablemos de verdad. El mundo se derrumbó. La confronté al amanecer en la cocina con olor a café quemado. Me traicionas. Igual que mi familia. Ella negó, juró, pero yo ya no oía. Empaqué una maleta, huyendo a un hostal en el Raval, jurando no volver. Semanas después, el clímax me alcanzó como un rayo en la tormenta. Mi madre había muerto. No de enfermedad, sino de un corazón roto por la culpa, decían los telegramas que Pablo envió a través de Laia. El funeral se celebraría en la Catedral de Barcelona, un gesto final de hipocresía, mi memoria, junto a la de ella, en una misa por almas perdidas. Pablo había organizado todo, invitando a primos lejanos, vecinos de Sevilla, y hasta a Teresa, a quien había contactado fingiendo ser un viejo amigo. Ven por Chris, le dijo. Es lo que ella querría. Yo lo supe por un mensaje anónimo, y algo en mí se rompió. No era rabia, sino una claridad brutal: si no reclamaba mi vida, ellos la enterrarían para siempre. Aquella noche, mientras la lluvia convertía las calles en ríos, caminé hacia la catedral. Los recibos en mi bolsillo eran mi armadura, prueba de alquiler pagado en mi nombre, facturas de la librería,
un extracto bancario con transacciones recientes. Cada uno un pulso vivo contra su mentira. La puerta crujió al abrirse, y el órgano tañía un requiem que sonaba a lamento flamenco. Mi padre, encorvado en el banco delantero, levantó la vista y palideció. «Dios mío», murmuró. Pablo se levantó de un salto, tropezando con el reclinatorio. Y allí, al lado del ataúd de mi madre, vacío de mí, lleno de flores marchitas, estaba Teresa. Sus ojos se encontraron con los míos, y en ellos vi no traición, sino un amor que había esperado en silencio. «Estoy viva», declaré, mi voz resonando en las bóvedas góticas. Saqué los recibos y los lancé al aire como confeti de una boda rota. Papeles revoloteando, cayendo sobre el altar como nieve sucia. «Viva a pesar de vosotros. Por ser quien soy. Por amar a quien amo». El escándalo estalló, susurros, cruces santiguadas, un tío gritando herejía. Mi padre se arrodilló sollozando, «Perdóname, hija. El miedo nos mató a todos». Pero yo miré a Teresa, que avanzaba hacia mí con pasos firmes, su mano extendida. «Lo siento», me dijo después en la sacristía, mientras la familia se dispersaba en caos. «La nota de Elena era una trampa. Ella me buscó para herirte, pero yo la rechacé por ti. Siempre por ti». El perdón no fue fácil. Hubo noches de gritos en nuestro piso del Eixample, donde el eco de la ciudad amplificaba nuestras dudas. «Tu familia casi nos destruye», le dije una vez, mientras el sol se ponía sobre el Tibidabo. «Y tus secretos casi lo hacen», respondió ella, pero con ternura, no con rabia. Juntas asistimos a terapias en un centro LGTB del Poblenou, donde psicólogas catalanas nos enseñaron a desentrañar los nudos, mi trauma de rechazo, su miedo al abandono. Pablo visitó una vez, solo, con una botella de manzanilla y ojos arrepentidos. «Mamá te amaba, Chris. Al final, me confesó que rezaba por tu felicidad, no por tu cambio». Lo abracé, pero con distancia. El tiempo cura, pero no borra. Hoy, un año después, Barcelona nos ha tejido de nuevo. Teresa y yo abrimos una galería pequeña en el Born, donde exponemos fotos de amores invisibles, parejas como nosotras, sombras en la luz de las farolas. Mi padre escribe cartas desde Sevilla prometiendo visitas. No todo es perfecto, hay días en que el fantasma de mi muerte susurra en sueños, pero hemos elegido la vida. La nuestra, entrelazada como las calles laberínticas de la ciudad. Y en las noches de tormenta, cuando el trueno recuerda aquel funeral, nos abrazamos sabiendo que resucitamos juntas. El aftermath del funeral fue como una resaca después de una fiesta en las playas de la Barceloneta, arena pegajosa en la piel, el sabor salado de lágrimas no derramadas, y un sol implacable que exponía cada grieta. Caminamos juntas, Teresa y yo, por las Ramblas al amanecer, con el aroma a castañas asadas mezclándose con el hedor de la ciudad despierta. Sus dedos entrelazados con los míos eran un ancla, pero mi mente bullía. «¿Y ahora qué?», le pregunté deteniéndome frente a un puesto de flores marchitas. Ella sonrió esa sonrisa torcida que me enamoró, y respondió: «Ahora, vivimos. Sin fantasmas». Pero los fantasmas no se van tan fácil en España, se cuelan en las paellas familiares, en las procesiones de Semana Santa, en los silencios de las sobremesas. Regresamos a nuestro piso en el Eixample, un ático con balcones de hierro forjado que daban a la diagonal. El lugar olía a jazmín seco y a libros mohosos, reliquias de mi vida pre-Teresa. Esa primera noche nos amamos con una urgencia nueva, no de pasión ciega, sino de redención. Sus labios en mi cuello eran disculpas mudas, mis manos en su espalda, promesas de no huir más. Pero al alba, la realidad irrumpió como un repartidor de la boquería, un sobre en el buzón, con el sello de un abogado de Sevilla. Mi herencia. Mi madre en su testamento me había dejado la casa familiar, condicionada a que regresara al redil. Pablo había añadido una nota: «Es tuya si vienes. Deja esa vida». El dilema me carcomió como la humedad en las paredes barrocas. ¿Vender la casa y donar el dinero a causas LGTB? ¿Regresar y confrontar el pasado, arriesgando todo con Teresa? Ella lo vio en mis ojos hinchados durante el desayuno, con croissants del hornear y café solo. «No vayas», dijo, su acento catalán endurecido por el miedo. «Te perderé como te perdieron ellos». Discutimos en la cocina, platos chocando como espadas en una zarzuela. «Es mi historia, Teresa.
No puedes borrarla como una foto fallida. Ella se levantó, derribando la silla. Tu historia casi nos mata. ¿Quieres repetirlo? Salió dando un portazo, dejando el eco en las vigas de madera. Sola, caminé por el parc de la Ciutadella, donde las fuentes de Gaudí susurraban secretos al viento. Recordé a mi madre, sus manos amasando pan en la cocina de Sevilla, cantando saetas con voz temblorosa. Ella me había amado en silencio, rezando en la Virgen de la Macarena por un milagro que nunca pidió. ¿Era traición reclamar lo que era mío? Llamé a Laia, mi terapeuta activista, que me citó en un café del Born con vistas al Palau de la Música. El perdón no es debilidad, Chris. Es fuerza. Pero ve con ojos abiertos. Sus palabras me calaron como el orzata fría. Decidí ir a Sevilla, sola, por un fin de semana. Solo para cerrar el capítulo, le dije a Teresa por mensaje. Su respuesta fue un emoji de corazón roto seguido de silencio. El ave a Sevilla fue un borrón de olivares y recuerdos. Al bajar en la estación de Santa Justa, el calor andaluz me envolvió como un mantón de Manila. Pablo me esperaba en el andén, más delgado con ojeras que hablaban de noches en vela. Bienvenida a casa, hermana, dijo abrazándome torpemente. La casa familiar era un mausoleo, fotos mías de niña en las paredes, pero ninguna reciente. Cenamos gazpacho y jamón, con tíos y tías fingiendo normalidad. Hemos rezado por ti, dijo mi tía Remedios con crucifijo al cuello. Dios perdona. Yo tragué saliva respondiendo, no busco perdón. Busco paz. Pero la paz era esquiva. En mi antigua habitación encontré el diario de mi madre, páginas llenas de dudas, de amor maternal teñido de culpa católica. Mi niña, ¿por qué no puedes ser como las demás? Te amo, pero duele. Lágrimas mancharon el papel amarillento. La confrontación con Pablo llegó la segunda noche, en el patio con azulejos sevillanos. Tú me delataste, le acusé bajo la luz de la luna que plateaba los limoneros. Él negó, pero sus ojos lo traicionaron. Quería salvarte. Elena, tú. Amiga de Madrid, me contactó. Dijo que estabas en peligro, que esa mujer te arrastraba a la perdición. Mi sangre se heló. ¿Elena? La ex de Teresa, esa víbora, había tejido su red hasta Andalucía. Me usó para herirnos, murmuré. Pablo palideció. Lo siento. Pensé que era por tu bien. El bien de una familia que me mató en vida. Vendí la casa al día siguiente, donando la mitad a una fundación LGTB en Sevilla, la otra a un refugio para mujeres en Barcelona. Regresé en el AVE con el corazón más ligero, pero la semilla de la duda plantada. Teresa me esperaba en la estación de Sants, con un ramo de claveles rojos y ojos rojos de llanto. Perdóname por dudar, susurró mientras el tráfico rugía a nuestro alrededor. Nos reconciliamos en un taxi hacia casa, besos salados en el asiento trasero. Pero Elena no había terminado. Días después llegó un paquete, fotos nuestras, mías y de Teresa, tomadas en secreto. En una yo en la librería, en otra nosotras en la playa de Bogatel, abrazadas al atardecer. Adjunta una carta, el amor propio no se comparte con mentirosas. Vuelve a mí, Teresa, o publico esto. Tu familia ya sabe lo peor, el mundo sabrá lo demás. El pánico me invadió. ¿Cómo había sabido Elena de mi pasado? ¿Y si lo usaba para destruirnos? El conflicto se intensificó en una manifestación del orgullo en Barcelona, donde las calles del Eixample se tiñeron de arcoíris y consignas. Marchamos juntas con pancartas que gritaban amor sin barreras, pero mi mente era un torbellino. La denunciamos, propuse esa noche en un after en el Apolo con música techno retumbando. Teresa negó, su rostro iluminado por luces estroboscópicas. Darle poder es perder. Enfréntala tú misma. Su consejo era sabio pero aterrador. Organicé un encuentro en un café neutral del Raval, con mesas de mármol y olor a churros. Elena llegó con su melena roja flameante, sonrisa de esfinge. Cristina, la resucitada. ¡Qué dramático! Le mostré las fotos. Esto termina aquí. ¿Qué quieres? Ella se inclinó, voz baja, a Teresa. Siempre la quise de vuelta. Tú eres solo un capricho. La rabia me cegó.
No soy un capricho. Soy su vida, como ella la mía. Elena rió, pero en sus ojos vi el vacío de una mujer rota por sus propios prejuicios. En Madrid, el amor es real. Aquí, en esta ciudad de turistas, es ilusión. Me marché temblando, pero con una resolución nueva. Confronté a Teresa esa noche mostrándole las fotos. Elena nos caza por celos. Pero no la dejaremos ganar. Juntas, quemamos las imágenes en el fregadero, el humo subiendo como incienso en una catedral profana. Somos más fuertes, dijo ella, besándome la frente. Sin embargo, el alto trao inesperado llegó con una llamada de mi padre. Vengo a Barcelona. Para verte. Para entender. Era el hombre que me había declarado muerta, ahora un viudo con el alma en jirones. Lo recibí en un restaurante de la Barceloneta, con vistas al mar que lamía la arena. Teresa estaba a mi lado, mano en la mía bajo la mesa. Él llegó con una caja de dulces de conventos sevillanos, ojos evasivos. Hija, tu madre me hizo prometer. Su voz se quebró. Hablamos horas, de mi infancia en las ferias de abril, de su miedo al que dirán, de cómo el catolicismo andaluz lo había cegado. Te amé mal, confesó. Pero te amo. Lágrimas rodaron por su barba canosa. Teresa intervino, el amor no juzga. Enséñele eso. Al final nos abrazó a ambas, un gesto torpe pero real. El perdón paternal fue un bálsamo, pero despertó nuevos demonios en mí. ¿Podía confiar en que no me traicionaría de nuevo? Noches de insomnio, caminando por la Sagrada Familia a medianoche, sus torres como dedos acusadores. Teresa me encontró allí una madrugada, envuelta en una manta. Tu miedo es válido. Pero el mío también, perderte a ti. Hablamos hasta el alba, desnudando almas como se pela una naranja valenciana. Decidimos terapia familiar, invitando a mi padre a sesiones virtuales desde Sevilla. La llegada de mi padre a Barcelona marcó el inicio de una danza delicada, como un flamenco lento en las tabernas del Albaicín, pero trasplantado al asfalto catalán. Alquilamos un piso temporal en Gracia para él, un barrio bohemio con plazas sombreadas y bares donde el vermut fluye como vino en bodas gitano. Para que veas la ciudad como es, le dije mientras subíamos las maletas por escaleras estrechas. Teresa, siempre práctica, había preparado una ruta, visitas al mercado de San Josep, paseos por el laberinto de Horta, y cenas en casas catalanas donde el amor se cocina a fuego lento. Pero la tensión era palpable como el aire antes de una tormenta en el delta del Ebro. Las primeras semanas fueron un catálogo de torpezas. Mi padre, con su acento andaluz grueso como el gazpacho, tropezaba con las palabras en catalán, pidiendo una caña en bares donde solo servían cervezas. Intentaba conectar, me regalaba mantones bordados de Málaga, a Teresa un collar de corales del Cabo de Gata. Para la que hace feliz a mi hija, dijo con una timidez que me conmovió. Pero en las cenas, los silencios caían como manteles sobre la mesa. ¿Cómo es? Esto, preguntó una noche gesticulando hacia nosotras. Esto, respondí tomando la mano de Teresa, es amor. Sin condiciones. Él asintió, pero sus ojos decían dudas enterradas. El malentendido surgió de la nada, como un rayo en cielo despejado. Estaba revisando el correo en la galería, nuestro sueño hecho realidad, un espacio diminuto en el Born con paredes blancas y fotos de amores marginales. Encontré una carta anónima, sin remitente, tu padre no ha cambiado. Pregúntale por la misa que organizó por tu conversión. El corazón me latió desbocado. ¿Una broma? ¿Elena de nuevo? Confronté a mi padre esa tarde en el balcón de Gracia, con vistas a las farolas que empezaban a encenderse. Dime la verdad. ¿Sigues rezando porque cambie? Él palideció, el cigarro temblando en su mano. Hija, es hábito. La fe. No se deshace de un día para otro. Sus palabras fueron un veneno dulce, no maldad, sino inercia cultural, ese catolicismo español que ata como cadenas doradas. La rabia me impulsó a huir, otra vez. Cerré la galería temprano y corrí al puerto, donde los barcos pesqueros olían a redes y a sal. Llamé a Pablo, que respondió desde Sevilla con voz somnolienta. Papá te ama, Cris. Solo no sabe cómo decirlo. Pero yo no quería excusas, quería pureza. Regresé al piso al anochecer, encontrando a Teresa y a mi padre en la cocina,
riendo por un intento fallido de hacer fideuá. Él me enseñó el truco del azafrán, dijo ella con harina en la mejilla. Celos absurdos me pincharon, reemplazándome. No era puente, no traición. Pero el daño estaba hecho. Esa noche discutí con Teresa. Tu risa con él duele. Como si mi dolor no importara. Ella se ofendió, intento unir, no dividir. ¿O prefieres que lo odie por ti? El abismo se ensanchó. Mi padre, sintiendo la tormenta, propuso una escapada, un fin de semana en Montserrat, el monasterio en las montañas donde la Virgen Negra vela por catalanes y andaluces por igual. Acepté a regañadientes con Teresa como mediadora. El viaje en tren fue silencioso, el paisaje de viñedos del Penedés desfilando como recuerdos. En el monasterio subimos los escalones empedrados hasta la basílica, el aire cargado de incienso y plegarias. Allí, frente a la moreneta, mi padre se arrodilló. Perdóname, Señor, por juzgar lo que creaste. Yo lloré no por fe sino por humanidad, su vulnerabilidad era espejo de la mía. Pero el verdadero clímax emocional llegó en la abadía, durante una confesión informal con un monje anciano, de barba blanca como las nieves del Pirineo. Mi padre habló primero, perdí a mi hija por miedo al pecado. El monje con ojos sabios respondió, el pecado es el odio, no el amor. Luego me miró a mí. ¿Y tú, hija, qué cargas? Solté todo, el exilio, la muerte fingida, el amor por Teresa como salvación. Temo que me vuelva a romper. El monje sonrió, el amor verdadero reconstruye. Bajamos la montaña cambiados, con el eco de campanas en el alma. De vuelta en Barcelona, el malentendido con Teresa se resolvió en una noche de tormenta, confinadas en el piso con truenos retumbando sobre la Sagrada Familia. Siento haber dudado de tu intención, le dije acurrucada en el sofá con mantas de lana. Ella me besó la sien, y yo de no ver tu herida abierta. Hablamos hasta el agotamiento, tejiendo planes, invitar a mi padre a la inauguración de la galería, incluir fotos de familias reconciliadas en la exposición. Él asistió orgulloso comprando la primera pieza, una imagen nuestra en la playa, tomada por un amigo. Para recordarme que la familia se elige, dijo. Sin embargo, la profundidad psicológica se reveló en mis sesiones con Laia. Tu trauma es como el gótico barcelonés, capas sobre capas de oscuridad. Exploramos mis miedos, el abandono como profecía autocumplida, el amor como deuda. Teresa se unió a una sesión, su propia historia saliendo a flote. Elena no era solo celos, sino un espejo de su duda interna sobre merecer felicidad. Creía que el amor me castigaría, confesó. Juntas escribimos cartas a nuestros fantasmas, a mi madre, a Elena, a la Cristina muerta. Las quemamos en la Plaza del Rey, cenizas volando hacia el mar. Un nuevo conflicto surgió sutilmente, la presión social. Amigos de mi padre, emigrados en Barcelona, murmuraban en cenas. Es valiente, pero, ¿y los niños? ¿La tradición? Él los calló, mi hija es mi orgullo. Pero yo lo vi en su rostro, el peso de la España conservadora, esa que vota en silencio por cambios pero cena con cruces. Me enfureció provocando una discusión en un restaurante de la Ribera. No necesito tu defensa, grité. Si la necesitas. Porque el mundo aún duele, replicó. Teresa me dio, pero la semilla de independencia brotó. Empecé un blog anónimo sobre identidades LGTB en familias tradicionales, catártico y anónimo. El mes culminó en una sorpresa. Pablo anunció su visita, con esposa e hijo en camino. Para que conozcas al sobrino que nunca supiste. El reencuentro en el aeropuerto del Prat fue caótico, abrazos, lágrimas, un niño de 2 años correteando. Pero bajo la alegría, tensiones. Pablo aún cargaba prejuicios sutiles, comentarios sobre la modernidad catalana. Lo confrontamos en una paella en la costa, olas rompiendo como aplausos. Somos familia, pero cambia o aléjate, le dije. Él prometió, y por primera vez creí. La traición llegó disfrazada de oportunidad, como esas procesiones de Semana Santa en Sevilla donde la Virgen llora lágrimas de cera falsa. La galería prosperaba, ventas de fotos a coleccionistas europeos, reseñas en el periódico alabando nuestro retrato crudo del amor queer en Cataluña. Teresa, radiante, planeaba una exposición itinerante, Barcelona a Madrid, un puente sobre el abismo. Incluyamos Sevilla, sugirió mi padre, durante una visita. Para mostrar que el sur también sana.
Acepté ilusa, imaginando redención en las calles de mi infancia. Pero el diablo acecha en los detalles, como dice el refrán castellano. Una mañana, mientras clasificaba impresiones en el taller, recibí una llamada de un curador madrileño. Elena contactó con nosotros. Ofrece financiar la gira a cambio de curaduría conjunta. Mi sangre se heló. Elena, esa sombra persistente, olfateando debilidad. Dile que no, espeté colgando. Pero el daño estaba sembrado, dudas sobre Teresa. ¿Sabía ella? ¿Había hablado con su ex a mis espaldas? Esa noche en casa, la interrogué mientras cenábamos tapas de calamares a la romana. No. Elena, es pasado. ¿Por qué no confías? Su defensa fue vehemente, pero yo vi grietas, un mensaje borrado en su teléfono, un perfume ajeno en su bufanda. El conflicto escaló en una fiesta de lanzamiento en la galería, con cava espumoso y jazz flotando en el aire cargado de jazmín. Invitados, artistas, activistas, mi familia al completo, padre, Pablo con su esposa embarazada. Elena irrumpió como un toro en la plaza de toros, vestida de rojo sangre, copa en mano. Felicidades, amores, dijo besando a Teresa en las mejillas. Yo me interpuse, voz temblorosa, fuera de aquí. Ella rió, viperina, solo vengo a apoyar. Tú. Resurrección es inspiradora. Luego, en una parte con mi padre, la vi susurrar, su mano en su brazo. ¿Qué veneno vertía? La confrontación privada estalló en el baño, espejos empañados por el vapor de lágrimas. Admite que la quieres de vuelta, le exigía Teresa, que había seguido a Elena afuera. Estás paranoica. Es tu trauma hablando. Sus palabras dolieron más que la verdad, tenía razón, mi pasado me convertía en cerbero. Pero entonces mi padre entró, rostro demudado. Hija, esa mujer. Me dijo que Teresa te usa. Que por dinero, por fama. El mundo giró. ¿Elena manipulando a mi propio padre? Llamé a Pablo, que confirmó, papá me contó. Dijo que parecía sincera. La traición era un nudo gordiano, no solo Elena, sino mi propia familia, aún vulnerable a mentiras. Huí de la fiesta, corriendo por el Born bajo una llovizna que convertía los adoquines en espejos rotos. Me refugié en la librería donde nos conocimos, ahora cerrada, forzando la puerta con llaves olvidadas. Allí, entre estanterías polvorientas, sollocé por horas, el aroma a papel viejo como bálsamo. Teresa me encontró al alba, empapada, con el cabello pegado al rostro. Tu padre me lo contó todo. Elena lo engatusó, pero él me defendió. Mi hija ama de verdad, dijo. Lágrimas mezcladas con lluvia. La abracé murmurando disculpas. Pero el daño a la familia era profundo. Mi padre, avergonzado, se retiró a su piso, enviando mensajes, no merezco tu confianza. El alto trao psicológico llegó en una sesión de emergencia con Laia, en su consulta del Poblenou con vistas al mar. La traición externa revela la interna, diagnosticó. Exploramos, mi miedo a ser la equivocada, heredado de Sevilla, el de Teresa a ser la segunda opción. Elena se convirtió en catalizador, la denunciamos por acoso con pruebas de sus mensajes y fotos. La policía, eficiente como el metro barcelonés, la citó, huyó a Madrid, pero el cierre fue catártico. Libres, dijo Teresa, mientras firmábamos la orden. Para sanar la familia, organicé una cena en casa, paella valenciana cocinada por Pablo, quien voló con su esposa. Mi padre llegó con una guitarra, tarareando ay, pena, penita, pena. Hablamos abiertamente, de prejuicios, de amores no correspondidos, de cómo Elena explotó nuestras fisuras. Fui débil, admitió mi padre. Pero aprendo. Pablo, tocando su vientre de embarazada, añadió, el niño nacerá en un mundo mejor, gracias a ti. Risas, lágrimas, un brindis con sangría. Teresa a mi lado susurró, esto es familia. Sin embargo, la profundidad emocional no cesó. Empecé a soñar con mi madre, ella en el funeral, sonriendo desde el ataúd. Despertaba sudando, buscando consuelo en los brazos de Teresa. Es duelo diferido, explicó Laia. Escribí una carta a su tumba, viajando a Sevilla con Teresa. En el cementerio de San Fernando, bajo olivos centenarios, leí en voz alta, te perdono por no entender. Te amo por intentarlo. Flores rojas en la lápida, un cierre que liberó fantasmas.
De vuelta a la galería floreció, la gira se concretó sin Elena, tocando Sevilla donde expusimos fotos de reconciliaciones. Mi padre inauguró la muestra andaluza orgulloso. Pero un nuevo dilema asomó. Teresa propuso mudarnos a un piso más grande, quizás con jardín para futuro. ¿Hijos? ¿Adopción?, preguntó. Mi corazón latió, deseo mezclado con terror. Paso a paso, respondí. El amor en Barcelona es un modernismo en construcción, bello, incompleto, eterno. La resolución llegó no con fanfarrias, sino con la quietud de un atardecer en el Tibidabo, donde las luces de Barcelona se encienden como estrellas tardías. Habían pasado 6 meses desde la traición de Elena, y la ciudad, con su ritmo de sardanas y manifestaciones, nos había moldeado de nuevo. La galería era un faro, talleres para jóvenes LGTB, charlas sobre identidades en familias tradicionales. Mi blog anónimo creció atrayendo cartas de lectoras en rincones de España. Gracias por mostrar que se puede resucitar. Cada una, un hilo que tejía mi alma fragmentada. Pero el verdadero clímax humanista se forjó en una crisis inesperada, el nacimiento prematuro del hijo de Pablo. Llamada a medianoche desde Sevilla, es niño. Pero frágil. Cancelamos todo volando en un Ryanair atestado, aterrizando en un calor agobiante. En la maternidad bajo luces fluorescentes vimos al pequeño, diminuto con tubos como alas de ángel roto. Mi cuñada, exhausta, me abrazó, es fuerte como tú. Mi padre, velando la incubadora, murmuró plegarias antiguas. Teresa tomó fotos no para exponer, sino para recordar, la familia unida en vulnerabilidad. Allí, en esa sala de neonatos con olor a desinfectante y esperanza, el perdón se solidificó. Hablé con Pablo a solas en el pasillo con máquinas expendedoras zumbando. Temo ser como ellos, juzgar sin entender. Él negó, has cambiado eso. Mira al niño, nacerá sabiendo amor sin barreras. Nombramos al pequeño Mateo en honor a un santo de viajes, nuestro viaje colectivo. Regresamos a Barcelona con promesas, visitas mensuales, videollamadas con risas andaluzas. El dilema de la maternidad se resolvió en una escapada a la Costa Brava, en una cala escondida cerca de Cadaqués, donde Dalí pintó sueños imposibles. Tumbadas en la arena, con el mar lamiendo nuestros pies, Teresa revivió el tema. No ahora, pero algún día. Un hogar nuestro. Asentí, visión clara, adopción, quizás una niña con ojos como los suyos. Construyámoslo juntas. Besos salados, promesas selladas por el viento tramontana. Mi padre se quedó en Barcelona un mes más, aprendiendo catalán en clases nocturnas, uniéndose a nuestro círculo queer con torpeza encantadora. Soy el hétero aliado, bromeaba en cenas. Una noche en la Plaza del Sol de Gracia con músicos callejeros tocando rumba catalana, bailamos todos, padre con Teresa, yo con Pablo. Risas bajo las estrellas, un bálsamo para heridas viejas. La profundidad final llegó en una retrospectiva personal. Visité la catedral donde irrumpí en mi funeral, ahora en restauración, andamios como esqueleto expuesto. Solo toqué la puerta que empujé aquella noche recordando recibos volando como libertad. Llamé a Teresa, ven. Necesito que veas. Ella llegó y juntas en la penumbra hablamos de futuro. De la muerte a la vida, dijo. Y todo por amor. Hoy, en noviembre de 2026, Barcelona late con nuestra historia. La galería expone resurrecciones con mi foto central, nosotras en la Rambla, manos unidas, lluvia como bendición. Mi familia crece, visitas de Sevilla, planes de boda civil, sí, boda, en el ayuntamiento con vistas al mar. No es final feliz de cuento sino humanista, imperfecto, real, con sombras que dan profundidad a la luz. He aprendido que en España, tierra de pasiones y duelos, el amor lesbiano no es aberración, sino revolución silenciosa. Mi familia, una vez verdugos, ahora guardianes. Teresa, mi faro. Y yo, Cristina, no muerta sino renacida. En cada tormenta recuerdo, los truenos pasan, pero el eco del corazón perdura.